Kate Roberts. Dwi wedi ysgrifennu fy llyfrau am fy myd i. Dwi byw yn Rhosgadfan, pentref bach yn y mynyddoedd, ac mae fy nheulu wedi bod yn gweithio yn y chwareli llechi am oesoedd. Mae o'n waith da, mae pawb angen llechi, ond mae o'n waith peryglus hefyd. Mi gaeth fy mrawd ei ladd yn y chwarel, a fy nhad hefyd. Mae pawb sy'n byw yma wedi colli rhywun yn y chwarel. Mae'r merched yn bwysig yn yr ardal yma hefyd. Y merched sy'n gweithio adref yn gofalu bod digon o fwyd ar y bwrdd a glo ar y tân. Weithiau maen nhw'n gorfod gwneud hwn heb ddigon o arian. Rhaid i chi fod yn ddynes gryf i fyw yma.